La reine des galaxies. Il était une fois une jeune fille nommée Naira qui vivait dans un village oublié du temps, qu'on appelait Tazmira, un lieu où la mer caressait les collines et où le vent murmurait des secrets aux oliviers. Chaque soir, Naira grimpait sur le toit de sa maison, d'où l'on voyait tout Tazmira dormir sous les étoiles, et elle levait les yeux vers le ciel profond. Là-haut, des milliers d'étoiles clignaient doucement comme si elles lui parlaient. Naira n'était pas comme les autres enfants. Tandis que ses camarades jouaient à devenir roi, médecin ou aventurier, elle rêvait d'une chose folle, d'une chose immense, devenir la reine des galaxies. Un jour, disait-elle, en chuchotant au vent, je danserai sur les anneaux de Saturne. J'allumerai les étoiles endormies et je parlerai la langue des comètes. La nuit, Naira fermait les yeux et s'envolait. Dans ses rêves, elle naviguait entre les planètes à bord d'un vaisseau de lumière. Les étoiles l'appelaient par son nom. Les nébuleuses tissaient des robes de brume pour elle. Et les lunes formaient une couronne d'argent autour de sa tête. Mais au matin, tout redevenait normal. Les jours passaient doucement à Tazmira, rythmés par les cloches, les rires et le souffle du vent. Naira aidait sa mère à porter l'eau. Elle allait à l'école. Elle écoutait les leçons, bien que son regard lumineux se perdait souvent vers le ciel. « Tu as la tête dans les étoiles, Naira », lui disait la maîtresse. À Tazmira, tout le monde connaissait ses rêves fous. Et Naira souriait en silence, car elle savait qu'elle appartenait déjà au ciel. Un soir d'été, alors que tout Tazmira dormait paisiblement, une lumière étrange traversa le ciel. Une étoile filante, plus brillante que toutes celles qu'elle avait vues. Naira ferma les yeux très fort et fit un vœu, le même depuis toujours. « Laisse-moi être la reine des galaxies, juste une fois. » Soudain, le monde se figea. Le vent s'arrêta, le silence devint profond, et une voix douce venue de nulle part lui murmura « Viens, Naira, ce soir, ton rêve devient vérité. » Alors, le toit s'éleva, le village de Tazmira s'effaça comme une brume légère, et Naira sentit ses pieds quitter la terre. Elle volait, libre, légère comme une plume d'or. Des étoiles dansaient autour d'elle, formant une grande spirale. Et tout au bout, suspendu dans l'infini, un trône scintillant l'attendait. Émerveillée, elle s'y assit, et la galaxie tout entière s'inclina devant elle. Les planètes lui chantèrent un hymne ancien, et les constellations gravèrent son nom dans la lumière. Naira, reine des galaxies. Elle n'avait pas de sceptre ni de couronne de pierres précieuses. Son pouvoir, c'était son rêve, son cœur grand comme l'univers, et cette douce certitude. Rien n'est trop grand pour celui qui rêve sans limite. Quand le matin revint, Naira se réveilla, allongée sur le toit, le regard encore noyé de ciel. Tout était silencieux à Tazmira, comme si le village gardait son secret. Était-ce un rêve? Peut-être. Mais une chose avait changé. Dans ses cheveux, accrochés comme une caresse, brillait une fine poussière d'étoiles. Et depuis ce jour, chaque nuit, quand Naira lève les yeux vers l'infini, elle entend un murmure porté par les vents cosmiques. « Reviens quand tu veux, reine des galaxies, le ciel t'attend. »